Bismillahirrahmanirrahim. فحينئذ ترى نفسك تبادر إلى الطاعات وتعجل توبتك فتسقط عنك معصيتك وتزهد في الدنيا وطلبها. Ha, jadi musannif kito kato dulu, apabilo engkau tu, he seore laki-laki yang duk beramal, ha, yang bersungguh-sungguh pado taat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ha, jadi apabilo engkau saat ni tu, nah, ingat kepado zikir-zikir ataupun daripado azkar-azkar hok musannif kito sebut dulu. Ha, daripado azkar-azkar tu daripado gapo? Yakni daripadonyo, nah, perkatae, nah, sapo dio? Nah, perkatae bagi Nabi Isa alaihissalam, dah, lagi pulo daripado perkatae sapo dulu? Ha, daripado perkatae, nah, Abi Zarrin Al-Ghifari, lagi pulo daripado perkatae Nabi Musa alaihissalam kepado kito dan pulo musannif kito cerito tu. Ha, jadi apabilo engkau ingat pado situ, فحينئذ, mako sabitlah pado ketiko itu, makno dale, أي حينئذ قصر أملك. Ha, pado ketiko apabilo engkau dengar daripado zikir-zikir, ha, zikir-zikir, engkau ingat pado perkatae Nabi Musa kato pado kito, nah, الدنيا ثلاثة أيام, dan katae bagi Abi Zar Al-Ghifari kato الدنيا ثلاث ساعات, ingat kepado ingat kato tu nah. Mako ketiko tu saat ni tu dah. Ha, إذا حينئذ فحينئذ gapo? أي حينئذ قصر أملك. Ha, pado ketiko dan maso pendek dan pulo sikatlah oleh panje engkau tu, panje ange-ange engkau. ترى نفسك. Ha, engkau akan napok dan kelihate نفسك akan diri engkau. Engkau akan napok diri engkau, ha, dan pulo pandange engkau tu akan napok diri engkau saat ni. Engkau buleh tengok diri engkau, تبادر, bersegerolah iyo engkau saat ni, نفسك tu, diri engkau ni. Bersegero dan bergaduh إلى الطاعات, gi kepado segalo taat-taat pado Allah. Pehe dak ni? Jadi apabilo kito ingat kepado perkatae Nabi Musa tu, الدنيا ثلاثة أيام. Ha, satu أيام، يوم مضى, yang pertamo hari yang telah lalu, ataupun يوم أنت فيه, yakni maso gapo? Hari sekare, hari kito duk dale, ataupun يوم gapo? يوم غد, ataupun hari besok hari. Hok tu kito tak tahu, nah, kito nok dapat ke tak dapat. Jadi apabilo kito ingat kepado perkatae-perkatae tu, nescayo kito buleh tengok diri kito akan segero gi kepado taat. وتعجل توبتك, dan engkau segero pulo akan bertaubat engkau. Ha, jadi kito pun bergaduh lah. Kito tak leh kaca duk-duk doh weh, tak leh duk bertarok doh weh. Kito nok mati esok nok de ke dok ni. Ha, luso nok de ke dok, nok de hidup dok gi ke dok. Ha, deh. Makno kato kalu kito ado doso, kalu kito ado kesilape, makno kito pun cepat-cepat tetenge bertobat. فتسقط عنك معصيتك, mako tergugur daripado engkau oleh maksiat engkau. Ketiko tu pun kito pun tokse doh wak maksiat. Ha, kito tokse doh berdoso nge Tuhe. Kito tokse doh wak kesilape. Kerano kito tak tahu tak esok ni kito nok mati kerano tahu. وتزهد في الدنيا, dan engkau terlokoh hati daripado dunio. Ha, lokoh hati weh, tak mboh doh dunio. Kaca gi pun keno mati, kaca gi pun keno tinggal. وطلبها, dan menuntut akan dio, akan dunio. Engkau pun tinggal. Ha, tetenge tuntut dunio, cari dunio, dah. Usaho tetenge dunio, aku tokse lah. Ore panggil bahaso tupo doh hati, tupo doh nafsu daripado tuntut dan cari dunio. Ha, deh. Tu denge sebab apabilo kito ingat kepado perkatae yang diroyakkan oleh musannif kito dan dicerito oleh musannif kito ni. Apabilo hati kito, diri kito bergaduh dan lorak tak jadi bertarok pado taat dan segero tete tobat dan gugur tetenge maksiat, فيخف حسابك, mako ringelah oleh hitunge engkau. Hitunge kito pun jadi ringelah akhirat esok. Denge sebab kito duk bergaduh, kito saat ni tetenge bertaat, kito wak amal ibadat, lagi pulok semboh Allah Taala. Dan kito saat ni bergaduh tetenge bertobat, dan kito pun tak dok doh maksiat, jatuh maksiat, tergugur pado maksiat, dan lokoh hati kito daripado cari dunio. فيخف, mako sebab itu jadi ringelah oleh hitunge engkau di akhirat nanti, ringe, tak dok keno soal banyok lah. Ore keno soal banyok ni, ore duk ange panje-panje. Panje nah, kalu nok wak amal umur mudo lagi. Apabilo kalu nok wak amal duk bertarok, ha, bertobat pun jadi bertarok. Doso duo tu banyok. Doso ko banyok, ko banyok tak dok bertobat. Pah tu doso ko banyok, Tobak tu dok, doso kok tamboh, makno kato ore ni hisab dio, hitunge dio di akhirat kok banyok. Ha, tapi bagi ore apabilo ingat pado perkatae sakni, makno kato ringe doh tentang hitunge dio. Wa tabi'atuka, dan perkaro yang mengikuti akan dikau pun yo kok ringe, kok tak dok. Ha, makno perkaro-perkaro hok yang terikut akan dikau. Gapo? Wa tabi'atuka dale. Perkaro-perkaro yang terikut akan dikau dale gapo dio? Wa tabi'atuka dale yo kato gapo tu? Ha, yo kato, ay ma yatba'uka min huquqil adamiyyina. Ha, makno kato barang yang duk ikut lah iyo barang akan dikau daripado hok-hok anok Ade. Ha, jadi bare daripado hok duk bersakut paut, hok duk ikut kito, hok kito bersakut ngan anok Ade. Sebab apo ore duk bersakut ngan anok Ade banyok? Hipik tanoh demo. Ha, hipik tanoh demo. Hok ni ปัญหา banyok kali pupuh hipik tanoh ore. Ore berkandok tak dok roh weh. Duk pi paga demo, sek paga dio tu. Yo ni ore panggil tabiat yo wak hipik paga. Ha, deh. Ha, wak hipik paga, marai demo royak marai. Ore duk tepi paga gitu, ore panggil setaro. Rumoh yo ngan demo setaro. Yo nok murih ke demo ni deh, kutik kerak die demo bicing. Marai duk royak teriok. Tangan kak. Abeh. Yo kato die kito bunyi doh soroh male duk bunyi rongong, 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 bunyi geget doh lek sano tu. Bo pagi esok anok die hok tane baru-baru nyo tebe kerak die bicing. Pakak wase no, pakak wase no. Tak dok beraso no, alhamdulillah, nok wak gano. Ayoh kito pun kato, tak apo tu, tu buke rezeki kito, dio ado rezeki kito sakni tu, insya-Allah. Tapi nok royak ore kito duk tepi setaro, tak puah hati tengok demo, hipik tak doh keno kecek doh, hipik paga tu. Pah tu bare demo, kito tak puah hati napok demo nu seni napok nok kayo. Tebe, kutik tebe jugo. Gapo weh? Pah lagu ni hisab kuat doh ni. Cerak doh, yo keno baya amale akhirat esok. Akhirat esok dio lekak. Tuhe tanyo di atah pade mahsyar, di neraco, mu wak apo dio? Mu wak apo dio, mu hipik apo paga yo? Pah tu mu kerak apo tebe apo dio yo? Akhirat esok buke baya ngan duit. Buke baya ngan duit, buke baya ngan pitih, buke baya ngan mah. Keno baya amale. Mu duk semaye lamo mano, pah tu kesilape mu tebe die demo tu keno pakak amale nyok ano. Baya ngan amale. Amale kito semaye be poso, keno wi ke demo bicing. Pah tu doso demo tu naik atah palo kito. Ore panggil pege tange di pade mahsyar untuk keno baya amale. Ha, sebab tu hisab banyok tu. Ore kandok dunio banyok, ore wak maksiat banyok, ore derako Tuhe banyok, ore ni hisab pe dio, hitunge dio banyok. Sebab tu Nabi kato, "Allahumma yassir hisaban yasira." Kito nok berdoa mohon pah maye, "Allahumma yassir lana hisaban yasira." He Allah, mudahlah bagi kami sebagai hitung yang mudah, ya Allah, akhirat di pade mahsyar tak agak duk weh tindih-tindih. Panah kito royak doh, matahari duo ga, 12 beti jeka ngan sepalo, bumi mah lagi, bumi gawak, mago lagi perak, tak agak duk. Panje maso. Pah tu keno duk lekak amale kito tu lamo bodoh. Hisab panje. Pah kito agak duk. Dunio ni pun gi Malaysia hari rayo. Hari dekat-dekat ngok rayo. Tu nok tubik Malaysia ataupun nok masuk Malaysia. Yak betindih-betindih ore. Tu sehari yo. Sehari dunio. Sehari akhirat samo ngan dunio 1000 hari. Tu sehari yo, ambik pagi pukul 8, buleh masuk dari sano pukul 2 tu pun duk mengepek beh dengan panah, dengan tok, dengan ore, dengan cik, dengan lapa, mace-mace. Di sepade tu berdiri doh. Dunio, dunio, sehari dunio. Tapi akhirat, berhenti di akhirat di pade mahsyar sehari, seumpamo dunio 1000 tahun. Pagi ambik. Ha, kito keno pakak pikir lah. Pakak pikir. Sebab apo? Bendo keno tepuh. Wajib keno tepuh. Wajib keno kecak. Wajib keno cerak. Nok lari tok leh. Lari tang mano tok leh. Mu lari mano mati. Duk nusuk le kube kete pun, mu keno mati. Mu nusuk nube cerik, mu keno mati. Mu lari tok leh pado mati. Ha, sebab tu kito nok ingat pado akhirat banyok supayo kito tu ore panggil lokoh hati pado dunio hok ore tu tok soh duk gaduh. Ha. Hei, kito ingat gini, bare hok kito yo mai golek mace kito, kito tok cari mari. Yakin molek, bare hok kito, rezeki kito, tok soh piyo doh haru. Haru taro mano dio Tuhe nok wi kito, buleh kito. Tapi bare buke hok kito, tok soh duk kace duk nok. Kace lah anu, yo tok leh. Buke hok kito. Sebab tu kito duk keno pikir, rezeki hok kito yo golek mari pun ni, tok cari pun yo golek mari. Tapi hok ore tok soh duk kace ni tu, hok ore pun kace duk nok lah, hok ore. Hok ore kito nok jugok. Pah tu kace wak kenak demo, pah tu hok ore ni sore. Gi duk Malaysia, ore kawase Kota Bharu ni. Tapi tok soh royak kapung mano. Habih dio tue ni, mek yak palo suk kaki jadi butir gata picing. Bukunyo adik-beradik nok harto yo. Yo toke kerak besa, toke harto besa. Harto yo dale kak-kak 10 juto, kawe adik-beradik wak kenak sapa tue ni jadi bodoh, jadi gata bicik. Nok bunuh doh kawe weh. Harto demo. Kito nok ke harto adik kito, sapa kito nok bunuh adik kito, wak jadi mace-mace. Sapa nok duk sini tak leh, keno lari duk Malaysia, demo nok bunuh. Harto kito. Ha, kerano teruk tu lalu. Pah yo mari baru ni, mari nga anok yo, mari nga bini yo. Yo tok pake kito zame dulu. Tok pake kito hok rung dulu. Hok de nga muloh babo, kito ingak kito budok-budok ni, yo duk sini. Ha, yo dang lah dulu yo ore kayo doh duk sini. Pah tu yo mari tu kito tahu duk tengok dale live show ni. Ha, yo mari. Mari gapo? Mari nok berubat. Apabilo mari nok berubat saat ni tu, yo kato yo ni habih doh, yo kato Abo Fikri, palo ni habih doh, gata. Doh gata sapa ko malu weh tak malu weh, habih licing doh. Tahu nok duk, nok kelik duk rumoh tak berani, nok bunuh, nok bedeh. Adik-beradik yo gak. Ha, ni ore panggil kerano tutuk dunio, cari dunio, sapa nok bunuh adik-beradik. Pah teruk doh weh, wal iyazubillah, tokse gak akhirat. Pah dunio ni kan nok mentak takut mati. Ah, takut mati. Nerako, melag dio, nerako, patak-patak asal buleh bare. Oh, masya-Allah deh. Nok maleh hok ngenak, ngenak. Pah munoh gapo dio? Adik jugok. Gi jua harto kakok. Ha, jua harto kakok. Pah jua harto kakok, wak kenak kakok pulok. Kakok tu jadi tak ingak, make tok leh. Pah tu ngano? Tanyo tu masuk le tubuh yo. Mu nok gapo? กูไม่เอาอะไร กูจะทำให้เขาให้ตาย กูแค่จะเอาgapo? ทรัพย์สินเดียว Ku nok harto. Pah mu tak takut mati? Takut pun mati yo ta. Pah mu tak takut Tuhe? Tak dok takut. Mu tak takut nerako? Ku tak dok semaye doh yo ta. Tue wak tu tak dok semaye doh, takut po? Ha, mu sekali nga demo no, ha, sekali ku. Saro tu umo weh. Ha ni, hok ni kito takut ni banyok duk tengok pelik-pelik deh, tengok pelik-pelik akhir zame ni. Oh, tak kene kok ore sikit, ha, kenak. Tak kene sikit buai, tak kene sikit colek, nyok ti bunuh. Ha, tak kene sikit ambik besi bak gi tauk moh demo panah pedih nok duk tak leh. Masya-Allah, manusio, oh, akhirat esok nati tengok mung lah dibakarkan oleh api nerako cerak-cerak deh. Dunio tak sene deh, ore duk guni tengok. Puak kito semuo nok ingak Tuhe banyok, jange duk lupo Tuhe ngak weh. Jange lupo Tuhe, lupo akhirat kasek. ويقع قلبك, dan jatuh hasillah oleh hati engkau, في تذكر الآخرة, pada mengingati engkau akan akhirat. Apabila hasil dan berlaku oleh hati engkau pada mengingati tentang akhirat, وأهوالها, dan hara-haranyo akhirat. Ha, engkau ingat tentang hara-hara akhirat. Allahu Akbar. Hara-hara sungguh akhirat. Panah lah, tak dok keno rojak, tindih-tindih lah. Matohari jeka nga sepalo, lo, mace-mace. Kelakuwe pelik-pelik di akhirat esok hok tak leh tengok. Kade setengoh-setengoh Nabi tengok pale Isra Mi'raj ano. Rambut duk gatung di langit. Rambut ni. Tuhe gatung palo di langit. Kemudie deh, denga palo ni duk gatung di langit. Denga rambut dio. Kemudie lidoh jele tubik. Nabi tanyo Jibril, "Sapo yo Jibril yo ni?" Ni mu nok tahu Muhammad daripado umat Tuhe hambo, duk atah dunio tak kelubung rambut. Sebab tu di akhirat esok Tuhe gatung palo yo duk lekak di langit. Ha, ni yo kato azab tu pelik-pelik weh. Pelik-pelik di akhirat esok. Nah, ha, kalu kito ingat kepado akhirat tu banyok, ha, kito kure tupuk betacel no dunio. Kalu ambik banyok pun keno tingga. Ambik ko doh cukup paka, cukup make, cukup ngaji, cukup wak amal ibadat kito, ko pade. Kace ambik banyok keno tingga. Pah kace ambik banyok sapa jatuh dale hare, tak pasa disoal, ditanyo, disoal, ditanyo oleh malaikat pasa apo. Ha, deh. Pah tu وما هو, dan tidok iyo. Iyo gapo dale? وما هو, dan tidok iyo, iyo gapo dale? أي ليس وقوع التذكر, tiado berlaku dan hasil mengingati ni, إلا من نفس إلى نفس, melainkan daripada satu nafah gi pada satu nafah. Tidok ingat, ha, kepado ingat te akhirat. Tidok berlaku tetengoh ingat akhirat. Hati kito tak dok berlaku tetengoh ingat akhirat, melainkanyo إلا من نفس إلى نفس, daripado satu nafah gi pado satu nafah yang lain, تصير إليها, terjadilah iyo engkau itu, إليها, kepadonyo, kepado akhirat. Ha, tidok adolah berlaku mengingat, Melainkan daripada satu napah kita gi pada napah yang lain, nyawa yang lain. Dah gapo dia? Tasiru, jadilah engkau, ilaiha, kepadanya pada akhirat. Jadi kita apabila kita berlaku mengingati pada akhirat, mengingati tentang hara-hara akhirat, maka tidak adalah mengingati akhirat tu, melainkan daripada satu napah kita pada napah lain, nyawa yang satu pada nyawa yang lain, melainkan diri kita tu terhasil kepadanya, kepada mengingati pada akhirat, mendekati kita pada Allah. Ha, sebab tu kena ingat akhirat wi banyak. Akhirat tempat kekal. Pah tengok Nabi kata, "Ad-dunya darul bala wa darul waba, wal akhirah darul qarar wa darul aman." Ha, tengok. Dunia, Nabi kata siap-siap dah. Darul bala, negeri ujie. Negeri cubae. Negeri sudie. Tapi wal akhirah darul qarar, negeri kekal, negeri tetap, negeri selamat dan teraman. Kamada dunia ni azab tak ada lagi, hak kita doa. Allahumma afina min kulli bala'id dunya. Ha, dunia bala ya. Azab dak lagi. Bala tu tak duk dah sore-sore. Tok Moncik, kaya. Nah, kena berapa tahun dah? Setahun, hak ni 4 bulan. Wi sapa 10 tahun. Oh, tak duk dah apa. Bala ni. Kalau kita doa, Allahumma afina min kulli bala'id dunya. Hei Allah, afiatlah kami daripada bala dunia. Tak panggil azab lagi. Hak katanya, Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah. Akhirat ni ya 70 kali ganda. Kalau api dunia, sekadar ni panah dah. Tapi akhirat esok Tuhan ganda 70 kali ganda panah pada ni. Ha, sebab tu dunia tak panggil azab, panggil bala. Lepas tu bala dunia kadang-kadang hak ni nak tidur tak leh, tak agak duk dah. Tak tidur lama dah sebulan. Hak ni tak angkat ni 3 bulan. Hak ni tak leh nak duk, tak tahu, tak sedap rasa. Tak sedap rasa lagi. Tu pun cekak-cekak dah bala dunia, ujian dunia. Ha, tak agak nak duk dah. Tapi bagi orang tu yang ingat akhirat, tidak adalah bagi ingat ke akhirat, melainkan pada satu nafas, satu nyawa, daripada satu nyawa, membawa pada dia tu ingat akhirat. Jadi dia tu dekat dengan akhirat dan dekat kepada Allah. Wa tu'ayinuha, dan pula mentakyin, ha, dapat menolongi. Ha, tu makna wa tu'ayinuha, dan dapat menolongi engkau, dapat mentakyin engkau. Ha, ai tilkal akhirata, akan akhirat. Engkau dapat gapo? Dapat tertakyin. Ayana yu'ayinu, yakni engkau dapat pertolongan, dapat bantuan tentang akhirat. Wahidan fawahidan, satu-satu. Ha, dengan sebab engkau ingat akhirat, ingat tentang Allah, ingatkan ke masalah balasan akhirat. Oh, teruk weh akhirat, ingat gitu. Maka daripada satu nafas pada satu nafas, nyawa pada satu nyawa, tidak ada, melainkan engkau itu kau dekat dengan akhirat. Melainkan engkau tu dapat menolongi dengan sebab ingat akhirat saat itu, pada satu-satu. Ha, dapat menolongi akan dikau dapat mengingati Tuhan. Ingat akhirat satu ubat yang besar. Ingat Allah satu ubat yang besar. Selawat atas Nabi satu ubat yang besar. Ingat ke mati satu ubat yang besar untuk melembutkan hati. Ingat molek-molek ni. Kalau banyak ingat dunia, hok ni jadi kerah hati. Banyak ingat pada dunia, ya, orang panggil kerah hati. Cari dunia, kerah hati. Sibuk dengan dunia, tak ada semaye, kerah hati. Tapi siapa dia ingat akhirat, dapat menolong dia satu nafas, satu nafas dia, dapat mendekat akhirat, dapat mendekat ke Allah. Ini orang panggil penawar dan ubat bagi seorang tu jadi qalbu hati. Tengok dia kata ni, fatazulu anka. Apabila berlaku, apabila tidak hasil oleh mengingati melainkan daripada satu nafas pada satu nafas, ha, terjadi engkau gi pada akhirat, dekat pada akhirat, ha, tafriq pada ila. Fatazulu, maka terhilanglah. Baca hilang tu. Ha, bukan taza, kalau zala yazalu tu makna sentiasa. Lam yazal, ni tazul makna hilang. Fatazulu anka, maka hilang dan terlenyap anka daripada engkau sebab engkau ingat akhirat, ingat kepada Allah, selawat atas Nabi, baca Al-Quran, hilang daripada engkau. Al-qaswatu, oleh kekerasan. Gapo al-qaswatu? Ai qaswatul qalbi. Hati engkau hok kerah tu yo jadi ko lembut, ko lembut. Ha, sebab tu orang ingat akhirat, hati yo lembut. Orang ingat kepada dunia, hati yo gapo? Kerah. Neh, hati dia kerah, ko kerah, ko kerah, ko kerah. Ha, kalau orang tu yo ingat kepada mana? Yakni yo ingat kepada akhirat, hati dia ko lembut. Kalau yo ingat kepada dunia, hati dia tu ko kerah, ko kerah, ko kerah. Sapanyo yo tak ingat akhirat lasung-lasung. Ha, sebab tulah kito banyoklah ingat kepado Allah. Ha, pah tu kito jange duk ingat pado dunio sangat-sangat. Sebab jadi puco ke hati. Wa tabdu laka riqqatu was safwatu. Dan ternyatalah bagi engkau. Ternyato gapo bagi engkau? Ha, deh. Ternyato bagi engkau, terterang bagi engkau, jelah bagi engkau. Ar-riqqatu, oleh lembutnyo hati. Ha, ar-riqqah, ai riqqatul qalbi. Jadi lembutlah hati engkau. Hati engkau ko sehari ko lembut, ko sehari ko lembut hati engkau, ko sehari ko come. Was-safwatu, ai safwatul qalbi. Ko sehari ko lembut hati engkau. Ha, ko sehari ko dekat ngan Allah, ko sehari ko bersih, ko sehari ko cuci, dengan sebab engkau tu ingat kepado akhirat. Ha, deh. Wa tastash'iru, dan sedar engkau itu. Ha, sedar gapo? Yakni sedar engkau inda dzalika, di sisi demikian itu, demikian mano dalil? Ai inda zawalil qaswati wa zuhurir riqqati was safwah ni. Wa tastash'iru, dan kesedaran engkau. Ha, engkau dapat kesedare dan engkau saat ni tu dapat gapo dio? Ha, yakni dapat kesedare dan engkau tu dapat masalah kesedare engkau saat ni tu. Ha, dengan sebab apo, tengok dalil. Wa tastash'iru, dan sedar engkau, inda zalika, inda zalika, ai inda zawalil qaswati. Ha, di sisi engkau saat ni tu. Ha, deh, hilang tetenge kekerasan hati. Wa zuhurir riqqati was safwati, dan zuhirlah di hati engkau oleh halusnyo, deh, dan lembutnyo hati engkau. Lagi pulo was safwati, dan pulo cuci hati engkau itu. Ha, deh, memberi kesedare dengan sebab hilang kerah hati dan zuhir oleh lembut hati ni. Al khaufa. Ha, beri kesedare engkau dika tu akan ketakute. Minallahi ta'ala. Makna al-khauf ni takut pada Allah, yakni takut daripada siksaan Allah. Ha, wal khasyata, dan takut daripada azab Allahu Taala. Pehe molek, lafaz faraq. Al-khasyah, wal khasyah, wal khauf dengan at-taqwa lain-lain deh. Takwa, khauf, kalu pasal makno Jawi, makno takut belako-lako. Tapi apo perbezaan al-khauf dengan wat taqwa? Apokah perbezaan al-khauf wal khasyah dengan takwa? Al-khauf wal khasyah, yakni takut daripada azab api neraka Allah. Takut daripada siksaan Allah. Api neraka duk nyala lu-lu, nok makekan hati ore yang deraka. Nyala putih lu, lu, lu. Nok make sapo ni? Make puok tak semaye. Nok make sapo? Nok make puok minum arak. Nok make sapo? Puok tak taat pada Allah. Adapun at-taqwa, yakni takut, tapi takut buat apa yang dititah dan tinggal apa yang dilarang, itu panggil at-taqwa. Faraq molek. Al-khauf wal khasyah dengan takwa apa dia? Khauf ini seorang takut daripada azab dan siksaan Allah. Nah, ha, dia takut daripada siksaan Allah. Ha, kemudian dia saat ni tu dah, ha, buat. Adapun takwa, dia buat apa yang dititah dan dia tinggal apa yang dilarangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, deh. Itu dikatakan, nah, ha, masalah khauf tu perbezaan. Tengok lagi. Fatastaqimu, fayastaqimu laka. Apabila hati engkau saat ni tu, gapo dia? Ada khaufnya daripada azab Allah, ada khasyah daripada siksaan Allah, hati engkau ada riqqah was safwah, hati engkau saat ni tu adamul qaswati, maka ketika tu, fayastaqimu laka, maka betullah bagi engkau itu amru ibadatika, oleh pekerjaan ibadat engkau. Maka ketika ni jadi betullah masalah pekerjaan ibadat engkau. Ha, lagi pula masalah ibadat engkau pada Allah jadi betul. Jadi tak ado kato lalai, ya semaye pak Allahu Akbar, hati kito pun jadi betul. Ingat tu. Allahu Akbar kabira. Ni kalu dale-dale duk masuk semaye tu ingat rato deh. Ingat kambing, ingat kerjo, ingat ni. Tu makno tak betul tu ibadat engkau tu. Ibadat kito, Allah Taala suruh semaye, ingat ke dio. Tawajuh ngan dio, khusyuk ngan dio, tazallul ngan dio, beraso hino dale semaye, tapi dok kito semaye, ingat rato, keda kito lah, nego kito lah, jua mah kito lah, mace-mace. Makno tak betul ibadat kito tiko tu dengan Allah. Ha, ni, fayastaqimu laka, maka betullah bagi engkau amru ibadatika, oleh urusan gapo? Urusan dan pekerjaan bagi ibadat engkau itu. Ha, deh. Lepah tu, wa yaqwa ar-raja'u, dan kuatlah oleh berharap-harap engkau itu. Ha, deh. Kuatlah oleh berharap-harap engkau. Ha, kuat harap engkau serto Allah. Sebab tu kito buat amal lah ni. Lah ni kito keno apo? Ni kito ado duo sayak lah ni, Yusri. Tengok dok? Lah ni kito ado duo sayak supo burung. Burung keno ado duo sayak, baru buleh terbe di tengoh udaro. Keno ado gapo? Ore panggil keno ado gapo dio? Keno ado janahani. Ta'ir ataupun at-tuyur, at-tair. Nah, dio keno ado janahani, lahu janahan. Bagi dio keno ado duo sayak. Pas sayak tu tak leh cabut bulu-bulu dio. Makno bulu tu cukup lekak. Sayak sak ni tu, ha, burung tu buleh tube dengan sayak yo di tengoh-tengoh udaro suk mato mande kito. Manusio nok buleh jale di atah dunio, nok gi kepado alam akhirat dengan selamat, manusio keno ado duo sayak. Sayak manusio, ulamo wak perbandinge, sayak pertamo dikato ar-raja, harap-harap kepado rahmat Allah. Walaupun dio berdoso, walaupun dio derako Tuhe sangat-sangatnyo, tapi dio berharap-harap kato Allah Taala ampun doso dio ketiko dio bertobat. Sebab Tuhe kato dale Quran, "Ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Hei hambo-hambo aku, Tuhe kato, "Ya ibadiyallazi," hei segalo hambo aku, segalo hambo-hambo aku ni. Ha, deh. Asrafu ala anfusihim. Ore-ore yang gapo? Melebih-lebihi di atah diri. Makno banyok saloh, berdoso, doso tu, doso ni, kato ko ore, berzina, minum arok, joli, make rebo, make harto anok yatim, mako mu jange putuh, la taqnatu min rahmatillah. Mu jange duk putuh lah, aso putuh harape pado rahmat ku. Ha, kerano Tuhe kato, "Innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a." Allah Taala sentiaso ampunkan doso hambo-hambo. Hok ni makno raja, sayak manusio. Nok menuju akhirat keno berharap-harap. Dan satu lagi khauf. Ni sayak yang keduo. Takut. Buleh harap takut ati. Oi, tak leh namo ke Tuhe tak terimo ni. Duk wak amal namo duk ai, wak amal lagu ni Tuhe tak terimo ni. Namo ke Tuhe tak terimo, namo ku masuk dale azab Allah ataupun ku keno api nerako Allah. Ha, dale harap takut, harap takut. Duo-duo ni keno jale sekali, baru manusio tu nok istiqamah ataupun mustaqim pado ibadat, mustaqim pado nok menuju gi pado akhirat. Ha, tengok. Wa yaqwar raja'u, dan pulo kuatlah oleh berharap-harap. Ha, berkuat-kuat gapo berharap-harap? Berharap ni, fi an tasta'idda, pado bahawaso berbuat berat, buat persiape lah engkau. Jadi kuatlah oleh berharap-harap pado bahawasanyo gapo, fi an tasta'idda, pado bahawaso membuat persiape engkau, buat cadange engkau, fi aqibatika, pado hujung jatuh bagi kehidupe engkau. Hujung jatuh amale kito lagu mano ni, hujung jatuh umur kito ni. Lagu mano hujung jatuh semaye kito ni? Lagu mano hujung jatuh bagi akhir bagi umur ku ni? Mako apobilo kuat berharap-harap, mako kito pun buat siape, buat persediaan, buat cadange persiape untuk hujung jatuh kito lagu mano. Ha, kito wak doh lah ni. Dah kito harap-harap, kuat harap-harap, tapi nu, kito ingat kepado hujung jatuh kito. Dekak nok mati buleh mengucak ke dok kito? Dekak nok mati tu buleh semaye. Takut-takut kito nyo sakit, sakit lamo sapa nok tinggal semaye, sapa tak leh nok semaye. Ha ni kito keno wak doh, kekuate harap-harap kito pado untuk kito wak persiape pado hujung jatuh kito. Lo ni kito buleh semaye, lo ni kito gagoh, lo ni kito duk kuat lagi. Mako kito semaye, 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 kerano kito berharapnyo, kato cadange kito hujung jatuh lagi ke date, jadi baik dan jadi molek, dan pulo akhir umur kito, kito buleh ibadat lagi pulo kito buleh mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan amin ya rabbal alamin deh. Amin. Wa tazfara bil muradi, dan dapat monong engkau, dapat untung engkau, dapat labo engkau, bil muradi, dengan perkaro yang dikehendaki ataupun perkaro yang dikehendak, perkaro yang dimurad, fi aqibatika, pado hujung jatuh pekerjaan kau. Apo hujung jatuh pekerjaan kau dale? Ai fi akhiri amrika, pado akhir urusan engkau tu, makno engkau dapat labo, dapat untung. Ha, sebab tu kaca duk wak amal, kaca duk semaye, tujuan apo? Dekat nak mati buleh kato, la ilaha illallah. Ha tu. Tujuan tu. duk ngaji loning, duk ngatik loning, duk wak amal loning, duk sedekoh loning. Tujuannyo, hujung jatuh kito tu nok tahu alamat kito ore baik ke ore tak baik, ore tuoh ke ore tak tuoh. Ha, kalu kito hujung jatuh, dekak nok mati, tak leh kato la ilaha illallah, ni alamat kato ore ni tak betuoh. Nok tahu kato sore betuoh, yo cede loni semaye, yo cede loni ibadah, yo cede loni baco Quran, yo cede loni zikrillah, supayo hujung jatuh yo nah, akhir umur yo kato nah, la ilaha illallah. Nyawo yo habih. Napah yo. Ning ore beruntung. Hok ning ore gapo? Ore dapak monong, dapak kelabuk. Ha, supo Syekh di Yame kito royak doh. Bele-bele duk baco Quran yo cak nah. Yo baco kitab, yo baco kitab, yo baco hadis Nabi. Yo kato, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni Syekh ni di Yaman, yo baconyo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi," siapo-siapo yang kato pado akhir hujung jatuhnyo, la ilaha illallah. Yo kato yo tu, mati suku tah sembe tah kitab dio. Ini kawan ni, ini alamat ore hujung jatuh baiknyo, betuohnyo, beruntungnyo, saadahnyo. Kerano dale yo kato la ilaha illallah, baco hadis Nabi kato, sapo-sapo kato la ilaha illallah, masuk syurgo. Pah yo kato lagu tu, mati dale tu. Pakak lu beruntung. Alah boh, ha tu nok tengok hujung tu. Ha, kito pakak duk nok di hujung. Nok di hujung tu, akhir kito, akibat kito, lo ni keno start bele-bele doh. Lo ni keno wak baik, lo ni keno poso, lo ni keno zikir, lo ni keno baco Quran, lo ni wak baik wi banyok. Wak baik banyok puok ni. Ha, dio wak baik banyok, jange duk kenak ore. Oh, kalu tengok hok duk kenak ore kan, tak tahu lah. Hok tu rahmat Tuhe. Pah mari 100 ke 100, masya Allah. Kade beratuh-ratuh, masya Allah. Mung lah tu, ku lah ni, kenak sajo-sajo. Deh, kenak ore mato-mato. Hok ni duk tak leh, hok ni buko keda laku, pah tu tak laku. Demo tak napok keda kito, wuh, mace-mace weh. Tok duit yak berace. Duit duk dak pe keda puok nego. Ha, nok royak so puok nego. Kalu duit duk dak pe keda, ha, puok wak nego, dale puok kito ni ore tuo duk nego. Nok royak contoh so. Pah tu pagi-pagi dok duit dok toko batu, dok duit toko batu dak pe keda. Ini isyarat demo mari tok ke? Dok, buke ore mari tok. Jin gando dak pe rumoh demo. Jin tu mari duk tok. Pah tu duit ni duo tigo karo. Yang pertamo nok wi panase le keda, yang keduonyo nok wi ore tak napok keda, yang tigo nok wi baloh le rumoh tanggo tu. Nok wi pindoh le rumoh tanggo tu, nok si wi jua situ. Puok-puok hok pesing nego, ore tuo kito duk jua nasi, ore tuo kito duk jua rocek ni, kalu tengok duit ado dak pe keda, duit ni buke biaso. Kalu hari ni ado, esok pun ado pulok. Mek dok, esok ado dok. Ha ni buleh cak kato duit ni, jin duk mari letok, pah tu tudung keda. Ore lalu, "Mu buko keda mu?" Tak ado buko. Hai, buko tak buko apo? Gano ku napok tak buko? Makno tu keda mu ditutupkan oleh bendo-bendo iblih dan pulok hatu-hatu sete. Ha, puok buko keda tu. Ha, jange duk mek nga tange tu, duit-duit tu buke duit tamada tu. Wa kullu dzalika ba'da fadlillahi ta'ala bisababi hazil khaslati allati hiya qisarul amali. Wa kullu dzalika, dan bermula tiap-tiap demikian itu. Ha, demikian mano weh? Tiap-tiap demikian itu. Ha, deh. Wa kullu zalika, tengok dale, dan tiap-tiap demikian itu, ai al-mazkuri minal mubadarati ila ta'ati wa ma ba'daha. Tetap dale. Wa kullu zalika, dan bermula tiap-tiap demikian itu. Ha, demikian mano dale? Al-mazkuri, yang disebut, minal mubadarati, daripado bersegera-gera dan bergaduh-gaduh lorak, ila ta'ati, gi kepado taat kepado Allah, segalo ketaate-ketaate pado Allah. Ha, deh. Wa ma ba'daha, dan barang selepah daripadonyo pado at-taat. Jadi selepah pado taat, lagi pulok taat, lagi pulok dio saat ni tu bertobat, bersegera pado tobat pado Allah. Ha, lagi pulok teringat pado akhirat, ini membawa pado lembut hati dio ni. Ha, kainun, adolah ia. Ia tiap-tiap yang tersebut daripado segera gaduh pado taat ni. Ba'da fadlillah, selepah daripado lipoh kurniaan Allah Ta'ala terhadapnyo. Ini ore panggil selepah daripado gapo dio? Yakni selepah daripado Allah Ta'ala lipoh kurnio padonyo. Kalu Tuhe tak lipoh kurnio, Allah Ta'ala tak taufik hidayah, yo tak leh wak. Walaupun yo nok taro mano, kalu tak ado lipoh kurnio Allah, tak ado rahmat Allah, tak ado taufik, mako yo nok wak tak leh. Kama di selepah pado lipoh kurnio Allah, bisababi hazil khaslati, selepah daripado ini khaslah, ini perkaro sifat ni. Gapo? Selepah pado ini khaslah, ini sifat, ini perkaro, gapo hazil khaslah? Allati hiya qisarul amali. Iyolah sipak sakni tu dikato sipak mempendekke ange-ange. Apobilo sore dio sakni tu pendek ange-ange, dio sikakke ange-ange, mako situlah timbul kepado dio bergaduh-gaduh kepado taak kepado Allah dan cepaklah dio sakni kepado bertaubat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Sekak tu dulu. Walaqad hukiya anna Zurarata. Nah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tengok weh. Ha, tengok. Ha, tafsir kito pulok. Sasilah negara dah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Jadi sete berdoa ngan Allah Taala. Berdoa gano? Ya Allah, mitoklah mu sakni tu panjekke umur ku hinggo sapa kepado sunasang kali pertamo. Rabbi fa anzirni, he Allah, mitok mu pelewaklah akan daku daripado kematie. Ha, bi sapa nok? Ila yaumi yub'atsun. Hinggo sapa kepado bangkik manusio, yakni selepah daripado siup sunasang kala yang pertamo, mako Tuhe kato faqal, dan qala, kan, qal, dan firman Allah, fa innaka, sesungguh engkau, minal munzarin, daripado setengoh orang-orang yang dilewati daripado mati, ila yaumil waqtil ma'lum, hinggo sapa pado waktu yang maklum, yakni siup sunasang kala yang pertamo. Ha, tengok lagi. Ha, kemudie sete yo kato gano? Qala rabbi, qala rabbi, berkatolah iyo iblih, Rabbi, he Tuhanku, ya Rabbi, wahai Tuhanku, bima aghwaytani, dengan sebab po demi Allah. Ha, ba tu dio panggil ba lil qasam. Bima, gapo, demi Allah, demi Engkau ya Allah, ma aghwaytani, aponyo tersebab tersesat Engkau akan daku. Sebab po buleh Engkau sesat akan daku, ya Allah? Sungguh ti nok tanyo tok leh. Tapi nok yak tu sete tu kecek. Sebab tu bendo yang Allah Taala buat nok tanyo tok leh. Kito ngaji doh dale akidah, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Tapi dibuat-buat tanyo oleh sete. Ya Allah, kok mano ni buleh Engkau menyesatkan akan daku ni, ya Allah? Ai bi ighwaika li, dengan menyesat Engkau, ya Allah, bagi aku. Ba pado ayat bima, ba tu lil qasami, wa jawabuhu, dan jawabnyo jawab kose. Ha, jawab kose. Mano jawab kose? Jawab pado bima aghwaytani tu wa kose. Ba tu namo ba kose, mako jawabnyo jawab al-qasam. Ha ni. La uzayyina. Ha, sesungguh ore panggil lam, ore panggil lam tauti'atun lil qasam. Sebagai jadi tanggo bagi kose. Tok molek. La uzayyina lahum, la uzayyina lahum. Sesungguh aku nok menghiasi, aku nok perjangok. Ha, tu. Jadi duo takkid sini. Tok molek, la uzayyina lahum. Yang pertamo, nah, Allah Taala duk cerito tentang iblih, kemudie Tuhe nok royak kato sesungguhnyo Allah Taala wak duo takkid, duo memperkukuh dan perkuatkan kale ini. Yang pertamo memperkuat takkidnyo lamul ibtida ataupun lamul qasam. Satu, la uzayyina. Yang keduo, pado kalam ini Allah Taala ibarat dengan tak la uzayyinanna dengan nunut taukid. Bermakno tiko ni sesungguhnyo, ha ni, sesungguhnyo aku nok keno, aku nok menghiasi lahum bagi mereko itu, bagi an-nas ataupun bagi Bani Adam, fil ardi pado bumi ini. Aku nok menghiasi al-ma'asiya, akan segalo maksiat-maksiat. Heran ni weh. Kade-kade bendo tok come napok come. Ha, tengok dio. Syafi'i. Bendo tok come napok come. Kito misal mudoh-mudoh, supo puok Sie dok semboh berhalo, puok Cino dok semboh tokong dio. Kito royak dio, tok molek, tok molek wak apo ni Tuhe ku. Pah tu yo semboh tu dio dah. Pah tu sete tu ado lek belake tokong nak-nak eko, nak-nak eko, nak-nak eko tokong tu ado sete belako. Sete noh, mu semboh lah, mu mitok lah. Ni bendo sebenar, ni bendo ni buleh wi ke mung. Ha deh, sete mari duk di belake tokong berhalo nak-nak eko tu, ado sete, ado iblih, nati royak kepado ore duk semboh tu, buatlah ni hok sungguh. Ni Tuhe sebenar, Tuhe ni buleh tulung mung. Ha, sete menghiasi. Dah pala ni, bendo hok tok molek jadi molek, bendo hok tok keno jadi keno. Bendo hok tok betul jadi betul. Sapo dio buat ni? Yakni sete tu wi napok kato bendo tok keno jadi keno. Kade-kade ambik tanoh demo. Keno dok? Tak keno. Tapi napok keno. Ha, deh, ipik tanoh demo, keno dok? Keno. Pah tu, rapah harto demo, keno dok? Oh, sete tu betul doh tu, molek doh tu. Ha, deh, bendo tak molek, sete hiasi wi jadi kato molek, sete bejangok kato molek, tu lah betulnyo, duk baloh ngan demo, tu betul tu. Adopun tak baloh tu tak betul. Sete mu hiasi dale hati kito kato betul keno baloh ngan ore. Pah tu ore duk molek-molek, kito keno pucoh, wi yo baloh, wi yo jadi kelahi. Hok tu molek, sete hiasi dale hati dio. Ha, sete tu kuno tipu. Tipu puok-puok ni hinggo sapa hari kiamat anok cucu tak ade. Wala ughwiyannahum, dan aku nok menyesat akan mereka itu, akan Bani Adam, yakni an-nas tu lah anok cucu tak ade ni, ajma'in, sekalian mereka itu aku nok menyesat sapa mereka itu sesat semuo. Aku nok kenak mereko, bendo tak molek ku nok wi napok molek, bendo tak come ku nok wi napok come, supo semuo berhalo tak molek, ha, jadi kato molek. Ha, supo kito tu ore tak kelubung, yo kato wasak, ni lah molek. Ado setengoh yo tak kelubung, yo kato, nah, tak apo tak kelubung pun asal di hati. Hei, hati tu suku, syariah suku, keno pikir molek. Kade-kade, nah, mano? Palo tak tudung, tak apo, asal hati kito come. Come dale ni berarti hok ni ime. Pah tu syariah keno tudung, tapi mu tinggalkan syariah, mu tolok syariah. Kato nah. Kalu memperhalal kato tak tudung palo sak ni tu halal, buleh. Fahuwa kafirun. Tu syariah kito nok tolok tak leh. Pah setengoh-setengohnyo, lah ni tak apo kito kato nah, ha, nok cakap jadi tom tak ado masalah. Nah. Ha ni, setengoh ado daripado nah, ore Malaysia, nah, daripado gapo namo apo tu? Hok Cino tu dakwah demo masuk Isle. Banyok puok ponde-ponde sak ni masuk gapo? Kembali teriok lah gapo dio gi dakwah puok ponde. Dakwah puok ponde. Yo wi tazkirah, yo wi kato kito duk lagu ni tak bau syurgo. Ha, kalu kito kace duk jadi rupo lah ni Tuhe, tak soh kato nok masuk syurgo. Tuhe tak wi masuk mulo, bau syurgo tak bau doh. Ha, pakak-pakak teriok, pakak kembali bertobat pado Allah Taala. Deh. Ha, tapi sete hias dio. Ni lah come ni. Mu jadi jate, pah mu jadi tino, pah mu kerak bare mu, pah wak kopek. Ha, sete jangok doh. Ni jangok ah. Pah tengok lah, sebab kito jupo di mano, di Siroruk hari tu. Ado ore jate duo ore. Pah nok jadi tino duk kijo tu. Kijo mano duk kijo nu di Amerika. Pah kito tanyo dio, พี่ทำไมพี่ตัด ทำไมอะ ว่าตัดอะ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่ Pah pi tak saye ke? พี่ไม่รักอะเขา ไม่เสียดาย เสียดายทำไมอะ Kito kijo dek nung. Yo tu ทำงานที่อเมริกา kalu ore jate nok kijo tak leh dale kelak tu, keno ore tino. Habak tu pakso keno kerak bare. Pah kerak bare keno baya nyok no. Baya 50,000, 100,000. Ni sete hiasi kato kerak bare tu molek. Ha, deh. Tak kerak bare tu tak molek. Pah tu kopek ore jate nok wak kopek gi cocok, cocok, cocok nok naik kopek doh ke. Pah tu jale dio tu. Ha. Nok jadi. Hok ning tak bau syurgo, nah, tak bau syurgo. Tak soh jadi ha ponde. Nyanyo ore tino rama lah ni. Puok jate ko tak dok. Puok jate balik mutu rama. Rama doh. Hok sing tah batah tu sapa jele-jele, gidoh gapo itu ni. Mati yak, anu-anu doh. Hok buku mutu. Pah tu mati, mati buku bare. Banyok no hok puok jate. Duk hisap dale dunio ni, ore duk hisap mari, buku mutu ni, hok menaye, hok mak repik tu, hok takik taya tu mati nyok no. Doktor cielak atah tekok. Mang, mang yo tak kiro doh dio nok angin mari, mang, mang. Ha, tak kiro doh. Mati, mati caro, bemak ado tak mati tak leh. Yo nok mati lagi, asal yo buleh sing tu. Tengoh tu, lekak bare. Ha, lekak bare puok ni ni, depo bilo lekak bare kuak, yo mai ketung kuak, capur ubak batuk, mai ubak gilo, yo tak pado doh anok bini. Yo saye ke ubak gilo, ubak batuk lebih pado bini, lebih pado anok. Pah punoh dok? Padahal tak dok bini, tak dok kehe mulo doh bini. Anok bini ngan anok kawe pun mato bobo celek. Mu ngano mak weh lah weh. Gitulah. Mani lagi tak leh mani habih rik. Pano doh lah tu rambuk yak seredung deh. Pano gi bini pio dok nok, pano gi mito anok daro ke pio dok nok, mato yak berbulu ni. Mato yak betahi, yak berai, hidung-hidung pun selerok. Bulu-bulu kening pun tak ade doh, bulu-bulu hidung pun tak ade nok kerak. Gigi doh nok kecek doh, paga cabuk picing lah. Pano gi cari anok daro ke pio dok nok deh. Ha, duo. Ha ni gulung ni puok jate jadi dok ore panggil dok lalang ni puok jate ni. Yang tigo jadi ponde. Ore wak molek-molek, hok bate doh nok kerak bate tauk. Bate doh nok kerak tauk. Kade bate doh tok se guno. Ado edoh lah mu hidup dunio. Ha ni. Ni puok jate hok jadi ore panggil ko kure, ko kure. Jate mati banyok, mati keno bedi, mati balik kereto, mati balik mutu, mati nga bare. Banyok sebab tu ore tino lo ni demo kiro le jale ni. Jate sore tino ni tak nok lekak lagi. Keno jate bini ni. Pah elok Isle wi pak jadi. Pah nok bini pak tu susoh doh. Ore tino tak jaung kade-kade. Ha, susoh doh. Pah tu mulo jadi anok daro tuo ku tak belaki doh kan. Nok cari molek tak leh. Pah puok tino lo ni lekak berik. Lekak berik. Wak no jate mulo-mulo nikoh mulo-mulo sak ni tu. Kenak dio, tapa dio, tibuk dio, bare dio kutik jua mah. Berik tak moh belaki lah pah dak tu. Pah gi royak ore gok tu soh belaki lah puok jate lain tak paka. Ha, pah kalu buleh hok tok pake juyuh ngo sikik, pah tok pake nok tahu gi mak mi bahu gu mano gik-gik. Kalu buleh ngo sikik lah, Allahu Akbar. Sete tipu. Tipu nok wi punoh, nok wi masuk nerako sekali nga dio. Tu yo tujue sete. Kito tak khabar. Kato sete nok ngenak kito nok wi punoh, nok duk kali nga yo patak nerako duk lu, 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 lu. Aduh lah, aduh lah panah. Panah mu nok wak po gi duk patak nerako doh. Pah tu kayo pi, ha, puok kape jadi kayo pi. Malaikat mari lepak ketong tu. Pah kayo hok keno, puok kape banyok doso besa tu, kayo pi besa-besa. Sebab tu Tuhe tengok terano, yo ni derako Tuhe, kape lagi, tak masuk Isle lagi, kayo lagi, zoling lagi, main tino bejudi lagi. Kerano po Tuhe taruh? Tuhe taruh supayo yo tu jadi doso besa. Apabilo doso besa, jadi kayo api besa, Tuhe nok lepa masuk dale nerako, nok make puok Isle tak semaye tu. Ha, puok kito duk patak nerako, kayo pi, puok kape ni kayo pi. Sebab tu Tuhe wi derako, sebab tu kito tengok ore zoling lamak mati. Puok juruh derah mati. Puok ni ka juruh lah, le kapung jale tak bunyi, semuk tak mapuh. Duk-duk mati. Ha, puok ni Tuhe saye jepuk kelik dulu. Pah tu puok duk derako tah ni, ni duk derako. Ha, sete hiasi, mu derako Tuhe banyok. Mu puok ku doh, aku cayo ni, aku tulung mu. Ha, aku tepuk tange, oh, jadi mu, jadi, jadi. Mu main arok banyok, minum arok gi, main judi gi, minum ubat gilo, wi jadi banyok. Wi jadi pening, wi jadi sapa mapuh mu ni. Ha, pah kito pun ya, ya, ya nak semangat. Sete ado hiasi lah. Sebab tu puok karuk dio royak dio tak leh. Hai, mu baco Quran tek. Oh, pakai mung di aku ko lu. Ha, nak mu nok masuk nerako. Aku pun nyanyo Tuhe go wak nerako tak dok piyo nok masuk. Aduh, sedak yo. Oh, ku nyanyo Tuhe go wak nerako tak dok piyo nok masuk, ko gesik kok nerako Tuhe tu ke. Ai, sedak dio nyo royak. Ni sete hiasi ingak molek pun ni. Tu dio. Kama dio Tuhe kato, "Illa ibadaka," melainkan hambo-hambo Engkau, ya Allah. Ha, sete kato, melainkan segalo hambo-hambo Engkau. Ni istisna pado la uzayyinanna wa la ughwiyanna. Aku nok menyesak dan aku nok menghiasikan anok-anok Ade. Nok wi sesak, nok wi selerok tabok tah muko bumi ni. Mace-mace lah ni. Pah sete kato aku nok lare ore tak wi tobak tak leh doh. Kito tengok dale kitab Riyadhus Shalihin. Sete yo mengaju, dio mengaju, "Ya Allah, aku nok tipu ore tak leh doh. Tawaf Baitullah aku nok tipu tak leh doh. Ya Allah, aku nok tipu tak leh doh." Ore tawaf lagi. Sebab Tuhe janji nga Baitullah. Tuhe katonyo, "Baitullah, aku jadikan dikau, pasti ore keno tawaf mu 70,000 sehari. Kalu manusio tawaf tak sapa, aku nok hata malaikat tawaf mu." Ni Tuhe berjanji denge Baitullah. Pah sete kato, "Ya Allah, aku tak leh doh nok tipu umat akhir zame, tokse wi tawaf Baitullah. Tapi so yo aku buleh tipu umat akhir zame, wi pecoh samo sendiri." Tu yo. Ni sete kato. Aku tok nok lare demo tak wi semaye, dak pai Baitullah, tak wi tawaf, aku nok wak tak leh doh, tak kuaso. Tapi aku buleh wak so, wi manusio baloh kelahi samo sendiri. Ha, deh. Illa ibadaka, melainkan hambo-hambo Engkau, ya Allah, aku tak leh nok tipu. Minhum, setengoh daripado mereko itu, setengoh daripado ibadika tu, hambo Engkau ni, al-mukhlasin, yang berikhlaslah mereka itu. Hambo-hambo Engkau yang berikhlas kepada Allah Taala, insya-Allah lah hambo tu akan lepah mereka itu daripada tipu daya aku dan pula lepah daripada menyesat aku akan dia. Ha, sebab tu ore ado kan, mukhlasin, ore yang berikhlas. Murad sapo dio al-mukhlasin? Ai al-mu'minin, yakni orang-orang beriman kepada Allah. Ha, ore berime pado Allah, ore ni sete nok tipu tak leh. Nah, Tuhe jago dio. Qala ta'ala, telah firman ia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhe firman kato gano weh? Dah Tuhe firman. Hadza siratun alayya mustaqim. Hadza, ai hadza sirat. Ha, bermula ini, ini jale ni. Siratun alayya. Jale ni di atah aku ni. Jale ni aku, Tuhe kato. Mustaqim. Betul iyo. Ha, jale ku tu betul, Tuhe kato. Lurus iyo. Ha, deh. Wa huwa, dan iyo, iyo siratun mustaqim alayya ni. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan illa manittaba'aka minal ghawin. Ha, Tuhe kato lagi. Tuhe kato jale ku betul, he sete, he iblih, jale ku betul, jale ku luruh sete oh. Ha, Tuhe kato jale betul, mustaqim. Bahaso Arab tu dugri, jale betul. Tak dok, oi, tak dok hik, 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 hik dok. Ha, Arab kato, hei, at-tariq dugri, dugri, dugri. Apo dugri? Yang ni betul, straight. Mu hik, mu hik. Ha, ni tak jadi. Ni ore panggil มาผิด Hik, hik, มาผิด Apo hik, hik? Arab kato, mung style kok tu, style kok ni, มาผิด ما بيجوز لك. Mung hik, hik, hik. Ha, tak leh. Ni tak jadi. Ni ore panggil jale mung style kok tu, style kok ni, style kecek lah tu, style. Hok ni bukan jalan Allah, ni jale sete. Ore kecek style lah tu, style ni. Kecek sajo tu seminit tu beralih, teralih duo tigo empak perkaro, teralih duo tigo empak jale. Ore panggil bahaso ibarat kampungnyo, ibarat itu lidoh cabe. Style kecek lah ni, style kecek lah ni, style kok tu, style kok ni, ore panggil lidoh cabe. Dah, tapi jale Allah dugri mustaqim betul. Inna ibadi, tengok weh Ilham. Wa huwa, dan sungguhnyo dan iyo, iyo tariqun ataupun siratun mustaqim ni, inna ibadi, sesungguh segalo hambo-hamboku, Tuhe kato, yakni al-mu'minin, hambo-hambo yang berime ni, laisa laka alaihim, tiado ado bagi engkau hi iblih, alaihim ai ala ibadi, di atah hambo-hamboku ni. Ha, tidok ado bagi engkau di atah hamboku ni, hi iblih, sultanun, mung tak dok kekuate. Mung tak leh wak apo. Mung tak dok kuaso. Tano sultanun quwwatun. Mung tak dok kekuate gapo nok buleh tipu mereko apabilo mereko berime kepado aku. Mereko sakni tu taat pado aku. Hati mereko ikhlah denge aku. Mung tak leh nok wak gapo, mung tak leh nok wak gapo, hi iblih. Oh, mereko itu ado aku Allah. Allah, Allah. Ha, sebab tu keno zikir. Zikir banyok. Ha, la ilaha illallah. Budok-budok baru. Dio zikir bergerok tek. Ha, la ilaha illallah. Wi make sini. La ilaha illallah. Wi make sini. Ore yang ado Allah di dale hati, ore yang berime denge Allah, ore yang ikhlah denge Allah, mako ore ni sete nok tipu tak leh. Tuhe kato, laisa laka alaihim sultan. Gapo sultan? Quwwatun. Mung tak leh wak apo, mung tak dok kekuate. Ha, sebab tu keno ado Allah dale hati. Allah, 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 Allah. Sebab tu ore ado Allah dale hati ubate besar dan penawa yang besar dalenyo. Sete nok wak apo tak leh dio. Ha, deh. Illa manittaba'aka. Ha, illa yo pasal denge makno lakin, tetapi. Manittaba'aka, kato tak dok kekuate bagi angkau, angkau nok tipu mereko tak leh, angkau nok wak gini gitu keno, nok wak kok tu tak leh, tipu kok ni tak leh. Illa, yakni lakin, manittaba'aka, ha, tetapi mereko yang mengikutilah ia mereko, ka akan dikau. Melainke ore turut angkau, turut gaga jale angkau, turut keno pengikut te angkau, hok tu ore tu keno tertipu, ore tu mung buleh tipu dio, ore tu mung buleh kaca dio. Sapo dio? Manittaba'aka minal ghawin, daripado ore-ore yang tertipulah mereko itu. Ore-ore yang keno tipu mereko itu oleh angkau. Sapo dio al-ghawin, ore yang tertipu? Al-kafirin. Ialah keno kepado ore-ore kafir, itulah ore yang angkau tipukan akan mereko. Wa inna jahannama lamau'iduhum ajma'in. Dan sesungguh nerako jahanne. Nerako jahanne ni yakni kawoh duk di mulut kawoh titi sirat. Ni kawoh besar. Atah titi sirat, bawoh kawoh besar, ore panggil api nerako besar, namo nerako jahanne. Pah tu dale nerako jahanne yo ado pitu-pitu yo pulok. Ha, pitu ni nerako Sa'ir, ni nerako Saqar, ha, ni nerako Wail. Ha, tu dale ni nerako besar. Namo nerakonyo di bawoh kawoh titi sirat ore panggil kawoh yang besar, nerako yang besar yang ado di jambate bagi sirat. Kemudian di dale we tu, dale jahanam tu, yo ado pitu saqar, puok tak semaye. Masuk dale pitu ning. Ni puok wail, puok semaye tak khusyuk, masuk pitu ning. Puok gapo lagi? Sa'ir, ni puok gapo lagi? Ha deh, nerako tu pitu, pitu, pitu pulok. Ha deh. لموعدهم, sesungguh perjanjian mereka itu, من اتبعك من الغاوين أجمعين. Apo? من اتبعك منهم. Ha, tengok. Gapo dio weh? Ha, tengok sikit. Ha, Allah Subhanahu wa Taala firman katonyo, ha, tengok. Katonyo syarhul ayah. Ha, dan pulok syarah bagi ayat. Nah, syarah ayat kato nah. Ha, dah syarahkan ayat ni kato nah. Ha, tengok. Jadi Allah Taala katonyo, qauluhu ta'ala, قال رب بما أغويتني, dengan apo, wallahi demi Allah, dengan apo? Demi Allah, apokah yang menyesatkan akan daku, lah, akan daku akan syaitan dan iblih. لأزينن لهم. Nescaya aku nak menghiasi bagi mereka itu, nak wi sesat jugok. Syaitan kato, ولأغوينهم أجمعين. Dan aku nak menyesat mereka itu di dale dunio ni, anak cucu tok Ade. Kemudian قال رب بما أغويتني, قال إبليس, kato Iblih. Iblih ni kito tahu doh, tiko yo sesat, tiko yo jatuh gamo, sebab yo zohir dak pe Allah Taala, مظهرا كبره وحسده, dan apo? Dio menzohirkan, timbulkan tetengoh hasad dio pado tok Ade, dan pulo yo menzohir takabur yo daripado Allah, tak sir sujud pado Mak Ade. Ketiko ni namo Iblis. Apo Iblis? Ore yang mengkelirukan daripado bendo hak dan bendo batil. رب, demi Tuhe. رب, he Tuhe aku, demi Engkau. بسبب ما أغويتني, sebab ponyo menyesat Engkau akan daku, ya Allah. وأضللتني، وأضللتني، وأضللتني. Dan pulok menyesat Engkau, وأضللتني. Nah, dan pulok menyesat. أضللتني. Ha, dah. وأضلني, dan menyesatlah Engkau. أغويتني وأضللتني, dan menyesatlah Engkau akan daku, ya Allah. لأحصنن لذرية آدم. Demi Allah, sebab apo Engkau menyesat akan daku, dan Engkau saat ni tu ore panggil gapo, menyesat akan daku, wi kano mas lerak tabok akan daku, ya Allah, لأحصنن لذرية آدم. Sesungguhnyo aku nak menghiasi dan aku nak mempercomelkan bagi anak cucu tok Adam, معاصيك, segalo derako-derako kepado Engkau. Sebab apo Engkau menyesat akan daku, ya Allah? بما أغوى بإغوائك لي. Dengan sebab menyesat Engkau dan menipu Engkau bagi aku kok mano, ya Allah ni. Tapi tak apolah, Tuhe katonyo, dah, syaitan katonyo, ha, demi Tuhe, sebab yang menyesat akan daku. Engkau menyesat sebab aku tak turut dan aku tak sujud kepado Mak Ade, dengan sebab ni sesat aku, dan sebab ni lah ore panggil engkau gapo? Tertipu aku daripadonyo. Tak apolah, dio kato aku keno tipu doh. Lagi pulo aku sesat doh sebab aku tak sujud pado Mak Ade. لأحصنن, sesungguh aku nak menghiasi dan aku nak berjangok bagi anak cucu tok Ade, معاصيك. Asal bendo ni bendo maksiat, bendo derako kepado Allah, tapi napok molek. Supo ore semoh berhalo, mulo tu tak molek tapi napok molek. Ore bunuh ore, mulo tu asal bunuh ore tak molek, tapi nok tunjuk takabur dio, kedebe dio, sapa bunuh ore tu yo suruh bunuh. Ha, membunuh dio tu, dio tahu. Dah. Asal bunuh ore tu bendo tak molek, bendo derako Tuhe. Tapi nok yak tahu tunjuk ego dio, kedebe dio apo ni, gi kutik dio tu, ku tak leh tengok, pasal bulu mato. Sete hiasi kepado dio tu daripado bendo yang hare, bendo yang tak leh. Nah, bendo yang ditegak oleh Allah, gi napok kato molek bunuh ore. Ha, tu makno tu, sete kato aku nok menghiasi, ku nok menjangok bagi anak cucu tok Ade akan segalo derako-derako kepado Allah. Yo tahu doh kato yo tu tertipu. Keno sebab dio tu tertipu dengan hawo nafsu, Tuhe tipu dio tu sebab hawo nafsu tak sir sujud pado Mak Ade. Kemudian dah, معاصيك في الأرض, aku nak berjangokkan anak cucu tok Ade pado muko bumi ni. ولأضلنهم, dan aku nak menyesatkan mereka itu أجمعين sekalian, عن طريق الهدى, daripado jale petunjuk. Aku nak menyesat mereka daripado jale petunjuk. Jale Islam, dinul haq, dinul huda, wa dinul haq, wa dinul huda, wa dinul gawa, wa dinul hanif. Ugamo yang suci, ugamo yang betul, ugamo yang sebenar. Tapi duk napok tak benar, tak lagi weh, puok-puok Isle weh. Puok-puok Isle, puok ngaji pondok, puok ngaji ugamo, tak ade lalang weh, napok belake. Tak leh gi, tak leh gi. Sete tipu, jangok atah puok ni tak leh gi. Puok paka piyoh ni lambak. Puok paka piyoh ni ore panggil puok lalang, puok darak. Sete hiasi di dale ore kapung mace-mace ni. Kato ore besini ni ore tak de ngan สังคม. Ha, tahu tak? Sebak tu demo tengok ore pondok, nok make gapo ni sikik lagi. Kelik motong gak ngaji pulo tang, wak kitak duk kilik kitak tu ni. Ha, kilik kitak sani sapa luruh tiok-tiok, tak dok buleh wak apo. Mulo-mulo tuo nak tok tuo panggil natu, natu duk keliling ko tepi tien lamo-lamo nate. Ha, kito ore tok pake, keno wi ado masalah เป้าหมาย kito. Ngaji sikik lagi panda doh, pah tu keno wi jange duk lebah belake. Ambik ilmu hok mano kito ngaji, kito guno wi keno, insya-Allah kito lepah depe pado ore. Ilmu hok duk ngaji dale kitak ni mah belako duk dale ni, kebun die pun duk dale ni. Kebun die pun duk dale ni, kebun dokong pun duk dale ni, duik pun duk dale ni, mah doh. Tapi guno hok dale ni wi keno. Keno nge jale Allah, insya-Allah tubik mah, tubik kereto, tubik gapo duk dale ni. Tapi wi panda guno. Semuo alat duk dale ni semuo doh, dale tafsir, di dale hadis, di dale kitak tasawuf, duk dale ni belako. Tapi mu panda guno ke tak panda guno? Kalu mu panda guno, insya-Allah mu lepah depe di dale masyarakat, dale สังคม mu. Tapi kalu mu guno tak panda, caro hidup mu tak panda nge ore, ilmu mu ado tapi duk degil, tak moh tegur ore. Boyo panda tak moh kecek nge ore, boyo panda tu wak keteng nge ore, boyo panda tak moh tunduk ko ore, tak moh denga ore. Ore ni ngajilah berapo bako, berapo kitak sakni tu ditikokan oleh hema sekalipun, tak leh gi. Guno molek. Ilmu hok dale kitak doh ni, mah pun duk sini. Woh die pun duk sini. Woh dokong pun duk sini. Duik pun duk sini. Manusio kami cari pun sini. Tapi kito keno guno wi keno nge caro. Ha, Tuhe wak siak-siak doh. Wak keno wi. Tapi sete nok bejangok, nok menipu hang ni. Menipu kito, kito keno tahu. Nah, menyesak kito. عن طريق الهدى إلا عبادك الذين هديتهم. Melainkan hambo-hambo yang telah menghidayatlah oleh Engkau, ya Allah, akan mereka itu. فأخلصوا. Apabila Tuhe hidayat, dio berikhlaslah. Dio wak amal semato-mato bulat kerano Allah. Tak dok kerano lain. Ni wak amal sikik, ngaja sikik, nok duik elok doh. Ngaja sikik, ambik stopan ngaja nok ambik duik doh. Pah tu nok ikhlas manonyo? Kito ngaja lillah, pah Tuhe nok wi, lepah doh tu seroh Tuhe. Pah tu kito ngaja tak dok nok wi manusio gaji, nok wi Allah Taala gaji, tak dok nok wi ore gaji, wi Tuhe gaji. Insya-Allah ilmu kito berkat. Pah yo buleh lebih doh tu gi. Ni dok kaco nok napok wi ore gaji, nok wi ore duik, ngaja sepatoh duo nok gapo? Dinding nge kitak tapi nok duik lek belake. Ore ni tak berkat. Kerano tok guru kito dulu ni hok dok berkat-berkat ni, dio tak dok ngaja kerano nok ke duik. Dio tak moh ambik duik, tak moh ambik gaji. Kerano apo? Kalu dio moh wi gaji pun, gaji tu yo wak go lain. Yo wi ko ore, yo beli pampers, yo wak buh minyok kereto. Yo tak make. Puok kito la ni wi ore holo nyo gaha lu doh, nyo no lu doh. Ni tak rok ni. Puok ngaji pondok semuo wi. Ni, dale tafsir demo ado pohong kayu, dale tafsir demo ado woh die, dale tafsir demo ado duik. Wak wi keno. Ha, kito yakin, apo yakin bena-bena di hari ni. Nah, kito duk mulo nok kelik Suria, kito royak banyok kali doh. Kito gatung depe Baitillah. Kito gatung di Multazam, ya Allah, ku nok kelik jawi. Aku nok kelik jawi, ku nok kijo ugamo. Tapi ku kebun tak dok, ku duik tak dok, aku harto tak dok, tapi ku nok kijo ugamo mu, ya Allah. Aku tak dok nok manusio gaji ku, tapi ku nok wi mung gaji ku, ya Allah. Ni kito royak Tuhe betul-betul kecek ตรงไปตรงมา kato. Gapo di hari ni kito buleh tengok? Kito tengok Tuhe gaji kito di hari ni. Hari ni hari Minggu Selaso Tuhe gaji nyok noh. Tubik keluar nok make, ha, Tuhe gaji kito doh. Ha ni, puok ni. Wi betul. Wi sapa rapak paga ngato ni. فأخلصوا لك العبادة. Mu ikhlas bagi Allah ibadat engkau وحدك, sekadar engkau ketunggalan bagi Allah, دون سائر خلقك. Jange selain kerano makhluk. Tidak lain daripada makhluk, jange. Sebab tu duk jadi butir tak butir, jadi cerak tak cerak ni. Puok ado ilmu, puok ado ugamo tapi tak cerak ikhlas yo nge Tuhe tu. Ah, Tuhe, Tuhe pun tak ke gaji minyok untuk buh mano ah. Cubo wi bulak ah. Wi bulak hati nge Allah Taala, pah tu wi jadi rapak paga. Pah kito se kecek nge Tuhe. Kito kecek nge mama yo Tuhe. Puok kito duo ore ni kelik pun, kelik luar negeri sebule, 2 bule. Pah kito ni nok gi Malaysia tak leh gi. Kerano nok ngaja taat ko ore tuo, nah taat mama tuo, mama tuo tu mung duk rumoh. Mung keno ngaja, ku tuo doh. Aku nok tengok pondok ni hidup kelik semula. Ha, pah kito pun tak apo. Ore tuo nok lagu tu. Ore tuo nok wi hidup pondok semula, belum ku nok pecah mato ni, ku nok tengok pondok ni kelik semula. Ha, pah kito pun taat ore tuo, pah kecek nge mama yo tu. Kito ni lah lagu mano pun kito jange make gare deh. Kito make berah, make gare. Kalu duik tak dok tu kito make gare. Ha, kito tak dok apo. Jange make gare. Kito bulak hati tu lah mano kalu Tuhe nok wi muma, muma. Kalu Tuhe nok make padi pun make padi, make gare, make gare. Jang. Nok oyak kato kito bulak caro tu. Tapi nok oyak kato apabilo kito ikhlas ngan Tuhe, betul ngan Tuhe, Tuhe tak wi sapa caro tu. Tapi Tuhe nok tengok kito tu sungguh ke tak sungguh. Ha ni, fa akhlasu laka al-ibadah wahdaka. Kalu mu ikhlas bulak hati ngan Tuhe, Tuhe tak wi nyanyo ke mu. Nah, ha tengok ni bo ni dio panggil bo lil qasam, syaitan deh. Ha, nok tipu kito sokmo-sokmo deh. Pah tu kato qala hadza sirati alaihi mustaqim, qala Allah Ta'ala hadza tariqun mustaqim mu'tadil. Pertengahe, jale Isle tengoh. Buke kuak sangak, buke tasyaddud sangak, buke belok sangak, tengoh. Sebab tu jale kalu kito jale tengoh tak jatuh pare. Kalu duk mai lek tu, lek ni, tak pare. Kalu metah fubak lah, go fubak. Ha, tengoh tu jale molek tu. Jale tengoh yo molek. Jange tepi parit, jatuh parit. Ha, tengoh-tengoh. Jale Tuhe, jale pertengahe. Lagi pulok jale ni musilun ilayya. Tuhe kato jale ni, jale Quran, jale Isle, jale bawok oleh Nabi ni akan bawok sapa, akan dikau kepado aku. Angkau akan sapa pado aku, nano? Angkau duk Allah, Allah, Allah. Tengok pang kayu ingak Allah, tengok ke langik ingak Allah, jale situ ingak Allah, pege duik ingak Allah, pege nasi ingak Allah. Mu akan sapa pado aku denge jale gapo? Jale Islam ni. Jale Quran ni, jale tafsir ni, mu akan sapa pado aku. Musilun ilayya wa ila karamati. Mu akan sampai pado kemuliaan aku, wa ila dari karamati. Mu akan sapa pado rumoh kemuliaan, iaitu syurga Allah Subhanahu wa Taala. Mu akan sapa. Apabilo mu turuk jale ni, mano? Inna ibadiyallazina akhlasu ila ka, ili. Inna ibadiyallazina akhlasu li. Sesungguh hamba-hamba aku yang berikhlas mereka itu. Akhlasu li, berikhlas mereka itu bagi aku, la aj'alu laka sultanan. Aku tak leka, aku tak menjadi bagi angkau, hi sete. Sultanan, angkau tak dok buleh nok kekerase, angkau tak leh nok mengkekuate, nok kekuak, nok teke, nok kekuate gapo di atah hamba ku tak leh. Mu nok kuak tak leh, mu nok teke yo tak leh, mu nok tipu yo tak leh. Sebab apo? Sebab hamba ni yo ikhlas denge aku, hati yo duk ado aku sokmo, ado aku sokmo, mako bagi angkau tak dok kekuate nok tipu dio, hi iblis. Ala qulubihim, di atah hati mereko, tudilluhum bihi, angkau nok menyesak mereko itu denge dio, ha, denge gapo dio? Ha, deh, denge dio, denge gapo? Yakni denge masalah mereko saat itu denge jale, denge hazat tariq. Tudilluhum bihi ay bit tariq anis siratil mustaqim, nok lepah daripado jale-jale yang tak betul, jale-jale yang betul. Lakinna sultanaka ala manittaba'aka minadh dhalin al musyrikin. Melainkanyo tetapi angkau buleh menyesak ore-ore yang turuk angkau daripado puok-puok sesak, puok-puok syirik. Ha, lagi pulo allazi radu bi wilayatika, puok-puok redo nok angkau tu retohkan dio. Deh, pah tu nok retohkan dio, pah tu mu tak redo denge jale-jale ku, tapi puok-puok redo kato angkau tu lah jadi retoh, angkau tu lah meretoh. Nah, angkau redo. Nah, puok-puok tu dio akan ditipu ataupun Allah Taala tu mu buleh tipu lah puok-puok tu. Apabilo yo nok wi angkau tu retoh dio, angkau tu saat ni bawok dio, pah tu yo tinggal pado taat pado aku, ore tu angkau buleh tipu. Qada tu dulu kama dikato, wallahu a'lam.